hæfileikar eru margir hlutir og einstaklingar þurfa að búa yfir ýmsum hæfileikum til þess að ná langt í fimleikum. Maður þarf að vera liðugur, maður þarf að hafa kraft, maður þarf að hafa snerpu. En þetta er allt þættir sem maður þarf að þjálfa. Þegar maður byrja kannski ungur sem krakki í fimleikum, þá lærir maður að standa í röð, lærir aga, þurfa að bíða eftir hinum, hlusta á þjálfarann og lærir að gera ýmsa hluti. Ég byrjaði í fimleikum þegar ég var 6 ára. En það má vel segja að mamma mín reyndi að láta mig prófa aðrar íþróttir fyrst. Hún sendi mig í ballett, hún sendi mig í dans. En ég var ekki lengi í þeim íþróttum og ég mig langaði að fara fimleika. Ég byrja að keppa í áhaldafimleikum þegar ég 9 ára. Og fer upp svona þrepastigann hjá fimleikasambandinu. 4 þrep, 3 þrep og svo kem ég frjálsar. Ég er komin í frjálsar þegar ég 11 ára. Er hluti af landsliðinu, gengur vel að keppa á Íslandsmótum, landa nokkrum Íslandsmeistaratitlum og ferðast allan heim með landsliðinu. Og þetta var svona ástæðan að maður svona, það var ótrúlega skemmtilegt að vera í fimleikum og tækifærin sem voru í boði fyrir mann. Þegar ég orðin 17-18 ára, þá er ég svolítið svona ein á báti í áhaldafimleikunum. Þá voru hópfimleikar til staðar í félaginu sem ég var að æfa. Og vinkonur mín er margar að æfa hópfimleika. Og þetta að þú spjallaði maður við á æfingu en einhvern veginn svona langaði mér að fá vera hluti af þessum hóp. Þannig að síðasta keppnisárið mitt, 2006, þá er ég hluti af áhaldafimleikunum og hluta í hópfimleikum sem ég fannst geggjað. Það fekk maður einhvern veginn að ég var ennþá þessi afreksmaður í áhaldafimleikum og landaði norðurlandameistaratitli og Íslandsmeistaratitli og keppti á síðasta mótinu mín sem var heimsmeistaramót. 2 vikum seinna keppi á Evrópumótinu í hópfimleikum. Fyrsta Evrópumótinu mitt í hópfimleikum 2006. Ég bjóst aldrei við því að ég myndi einhvern veginn elska það að vera í hópfimleikum. En einhvern veginn kom það mér ótrúlega óvart hvað mér bara stóð mér vel í hlutverki og fannst bara gaman að vera hluta hóp og keppa einhvern veginn sem hópur. Ekki vera bara ég ein sem að stenda og fell með því hvernig mér gengur á mínu áhaldafimleikamóti. Þó að þessi báðir fimleikar, þá eru áhaldafimleikar og hópfimleikar eiginlega bara ólíkar íþróttir, þannig að sé. Í áhaldafimleikunum er mikil barátta og það er keppni á milli einstaklinga. En auðvitað erum við allar vinkonur og förum saman í landsliðsferðir og kynnumst. Það má segja að frá fyrsta móti sem að ég kynnist Fríðurún að þá finnst mér eins og ég hefði þekkt hana sem við vorum litlar. Og það er aldrei sem munur á milli okkar og ég var kannski svona stelpan sem hún leit upp til. En ég var náttúrulega keppnautur. En þegar við vorum að keppa og vorum báður í úrslitum og slá og Fríða átti sig á þegar við vorum með sömu einkun að við vorum búin að sigra slána saman, þá kemur til mín brosandi í staðinn fyrir að hugsa af hverju vann ég ekki ein. En þá unnum ég og Fríða saman. Það var skemmtilegt að sjá hvernig Fríða var ánægð með að við unnum slána saman. Og út frá hvernig þessu urðum við bara vinkonur. Við fórum með margar landsliðsferðir saman og æfðum saman og svo vinátta sem hefur myndast er bara eins og einhver vinátta sem maður sér fyrir sér að muni vera það sem eftir er. Eftir 2012, Evrópumótið, þá svona lögðum ég og Fríða skóna á hilluna. Ætluðum að segja þetta gott eftir hennan glæsta fyrirhlið okkur báðum. Þegar við fréttum að mótið var einn heima er ég frá því að það kýtlaði smá tilhugsunin að ég og Fríða gætum verið saman í liði með frábærum hóp, flottu þjálfarateymi og að fá að keppa á heimavelli með troðfulla stúku og að fá að upplifa þessa tilfinningu sem við svo oft upplifað aftur og ná að skila þessu gulli í 3. skiptin. Þegar ég var yngri mætti ég á fimleikaæfingu og það var bara mitt áhugamál. Þegar maður eldist og áttar sig einhvern veginn á því hvað þetta er að gefa manni, fólki sem maður kynnist í þessu eru bestu vinir manns. Breytist í það að vera bara nánasta fjölskylda, þjálfarar manns og stelpurnar í liðinu. Það er einhvern veginn fólk sem maður getur alltaf leitað til og maður veit að vera til staðar fyrir mann alltaf. Þannig að kjarninn sem maður mynda og búin að gera síðust á er eitthvað sem maður getur ekki ímyndað sér án þess. Þannig að þegar ég lít tilbaka get ég ekki séð lífið mitt neitt öðruvísi en að hafa eitt tímanum í fimleikunum og ég var ekki til í að hafa gert neitt annað en að vera í fimleikum. Fimleikar, ég er bara ég.